Gamitin mo yung ano mo ha. Bye. Naman. Dito ka. Dito. Oh, dyan. Kapamalo. Bye. Okay, apat na lang pa. Yung paya. Pedal forward, then reverse, pag-matras. Yung manubila, left and right lang yan. Kaliwa kanan lang yan, sir. Pag liliko kayo, sir, gigilid muna kayo bago kayo liliko. Kukuha ka mo ng allowance pag ano. Kasi malaki yung spot eh. Hi. Kaliwa. Yan. Forward. Forward.